Oh, jadi lo jagoannya? Iya. Lu pinggir rawa minum teh hangat. Badan hati kira nggak kasih gue butuh. Ini apa dia pinggir rawa banget dari orang-orang yang jelas. Bang, jangan lanjut. Dulu jangan salah. Dikata kapan? Ganjelan pintu. Bang, datang kancil pada kecil di tengah hutan dia kata nyasar. Biar kata dia kecil, dia jagoan mau pegang ke pasar. Pasar yang udah digusur, pasar yang udah kebakaran, pasar yang longsor, Bang. Kenapa di situ? Bang tidur. Mau? Ayo. Ayo, musik. Nah. Udah jangan. Nah, ini segala bukti. Udah. Jangan dimatiin, tak sore dia mau ulang tahun. Ya.